Ещё запись сон последний раз йоьчу. Сон хьоьга муха дуьйцур ду ца, вообще со таг волче дӀаваьккхина, короче, доцца дийча. Аса мел йолу подаркаш сон хьаялахь. Аса хьан йолу чӀуг хьая. И чӀуг чохь пакет хьаба. Аса хьан мел йолу хӀума хьая, короче, вайшин юкъа дерг дӀаделла. Суна ца лаьа, вайгахь сайн цхьа хӀума йисийта. Хьайн цӀен кӀенташ елла бохуш, кхоьста ца деш гена. Мишка хьаялахь. Аса цунна 350 деллера. Салам алейкум, брат. Тхо кхеталла хьоьгахь. Оха кхузахь, короче, фонд хьаяла дагахь ду тхо. Хьуна мишка а оьцур ю хьуна. Хьуна чӀург оьцур ю хьуна. Самое главное, уьш чу яхка пакет оьцур бу хьуна. Нахала-м ваьллера уже. Тхо, короче, ша дерш за ду хьуна, хьуна хӀуманаш эца. Иш хьуна хьаяла. Тхо кхеталла хьоьгахь, брат. Хьан Титаник бозагӀан даьлла моьтту суна. Якар, ахь хьайн хеннахь чукхоьссинехь, ша дерг нормально хир ма дара цигахь. Вай хьуна лаахь, я дора ю хьуна, братан. Скинуть ца де, миллион, короче, достать дийр ду хьуна вай. Хьоьца цхьаьна ЗАГСе дӀагӀур ду хьуна. Короче, Милан. Вовзар дац, скинуть ца дийр ду хьуна, цхьа проблема йоцу. Со гӀалхавер ву хьуна. Короче, шорта мишканаш эца реза ду-кх тхо. Брат, кху долуш ду хьуна. Я ма делиш бах. Ха, эша хаийта хьайн сразу же, запись яйта. В прямом эфире должен всегда. Просто цхьа положение кхета-кхетийна ю хьуна, хала ма хеталахь дотта. Оха, хьан цӀе йойш йоцуш йолун дера. Цхьа цӀе яьккхи оха, Ромео аьлла. Кхетий, брат? Последний из могикан. Да. Милан, прости его. Мужайся, брат, мужайся. Дай ему один шанс ещё. Из 100, которых ты ему уже давала. Хьан яцай телефон, человек, ты. Может, он оставит тебе эту мишку.